Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagkawat ning lato-lato sa Barangay San Francisco, siyudad kang Naga, day suportado kan Barangay Kapitan. Pagpositibo sa COVID-19 kang sarong evacuee sa Daraga Albay asin iba pang close contact, kinumpirmar kang DOH Bicol. Paglangkaw sa taripa sa kuryente ngunya na Hunyo, kinumpirmar kang kaso Recodos. Feria di Camarines featuring Muebles Trade Fair nakatipon ng 6 million pesos. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Kinumpirmar ni Rener Bukay, tagapagtaram kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative, ang paglangkaw kan taripa sa konsumo ng kuryente ngunya na bulan kan Hunyo. 80 sentimo ang idinagdag sa kada kilowatts-hour sa residential asin low voltage, mantang 70 sentimos man ang idinagdag sa high voltage. Ang rason ay subuot ang generation cost. Mayor pong rason kung taano po naglangkaw ang satuyang power rates ngunya na bulan na June, ninhuli po yan duman sa satuyang generation cost si paglangkaw. Si binakalta pong kuryente, si presyo po sa wholesale electricity spot market, mahal po si bakal ni Casoreco 2. Dahil daon na po dyan itong law of supply and demand. Pag halangkaw po ang demand, kulang si supply, halangkaw man po ang presyo. Ayan. Mientras tanto, sa isyo kan na-receiving show cause order kan Casoreco 2 hali sa Energy Regulatory Commission. Halat pangunyan kan kooperatiba ang desisyon kung may problema ang kontrata kan Casoreco 2 asin kan power supplier asin ang paghalat kan desisyon kan Energy Regulatory Commission kung kaipuhan talagang magkaigwan in refund sa sobrang nasingil sa mga miyembros konsumidores nin kuryente. Ang mangyayari po ngunyan, naghahalat pa kita ka itong desisyon kung talagang may problema si kontrata ni Casoreco 2 tapos si power supplier ta. Ang mangyayari po kaya mga desisyon si Commission, si ERC, kung kaipuhan i-refund si napasobrang singil kang Casoreco 2 base duman sa pass-on provision na yaon po duman sa kontrata na approve kang ERC. Kung kaipuhan pong i-refund na, ma-desisyon po ang ERC kayan. And tigihiling ta kaya, pag-abot sa refund, medyo halawig pang proseso ang agihan. Sa iba pang Bareta, pagkawat nin lato-lato da ipinag-iengganyar kan Barangay Council kan Barangay San Francisco digdi sa syudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sikat ngunyan sa mga kaakian ang kawat na lato-lato. Alagad kung si punong Barangay Efren Nepomuceno kang Barangay San Francisco, siyudad kang Naga, ang hahaputon. Dahil subot niya pinagre-rekomendar sa mga kaakian ang pagkawat kaini huli kang peligro na makulugan. Urog na kung dahil patataw ang sarong aki. Apar sa peligro sa mga kaakian, maribok pasubot ini. Sa barangay po, kung minimal pa po yan. Okay. Dahil pa pong gayo sa muya, kuya niyan ta. Pag may nakukuyan pong mga aki na sabatan ako nagkakawat, apig di-discourage ko po na dahil sila magkawat kay tenot-tenot. Pag dahil pa man po tatao napupukpuk ang kamot o minsan natamaan ang lalaw ko, ang makatakot niya ako kung pati matamaan. So kaya dahil po advisable na magparakarawat. Kaya ikaduwa, maribok nakakaistorbo. Dikit pa maswat na nagkakawat kang lato-lato sa Barangay San Francisco kumpara sa ibang lugar na minsan pinagpupunanin kariribukan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Dain na sunuan ni City Councilor Salvador del Castillo ang padagos na pagkakaabala kan budget kan 5 barangay na dapat paaprubaran sa sanggunian panglungsod. Susog sa konsehal, may negligence subuot digdi ang mga opisyal ka nasabing mga barangay sa syudad. Negligence siyang kabarangay. Definitely negligence. Why? One single important document, which is a piece of legislation, iyo ang annual budget kan sarong local government na dapat prior to January 1 of the year. Yaw na yan. Kaya kung dahil nakapasan si barangay ning budget, abangaan na kan taon,
kapabayaan kan mga opisyalis ng barangay. Padago sa mga bareta sa paagi kan Zoom press conference kan suudma kinumpirmar di Department of Health Regional Director Dr. Ernie Vera ang pagpositibo sa COVID-19 kang sarong 82 anyos na evacuee hali sa Banwaan kan Daraga Albay. 30 persona man na close contact kaini ang yaon sa quarantine facility asin hinahalat ang resulta kan sa indang swab test. Ang nasabing pasyente ay isang 82 taong gulang na babae na nakaranas ng mga sintomas ng lagnat, ubo at sipon na nagsimula noong June 14, 2023. Nagkonsulta ang nasabing pasyente sa Bicol Regional Hospital and Medical Center kung saan binigyan siya ng gamot at nirekomenda ang agarang isolation at pagpapasailalim sa RT-PCR. Kasulukuyang naka-isolate at ginagamot ang nasabing pasyente sa Anislag Infirmary. Sa pagbabalikan news break, duwang drug personality sa Calabanga, Camarines Sur, arestado. Iyan na sinibapang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extrang cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado.
The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa paagi nin privilege speech, inomaw ni City Councilor as in Liga ng mga Barangay President Corazon Peñaflor, si Mayor Nelson Legacion, matapos kaining matrayumpong maidepensa subuot ang kaso sa lote na kinamumugtakan kan lokal na gobyerno kan Naga. Tulos man inaprobaran kan mayoryang konsehal ang ipinasar na resolusyon na ipinagsponsoran ni City Councilor Azon Peñaflor. Sa satuyang police report, 2 drug personality sa Calabanga, Camarines Sur arestado sa anti-drug bypass operation kan mga otoridad. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Arestado ang 2 drug personality matapos na nangyaring drug bypass operation sa sarog nga boarding house sa Barangay Polvo, Calabanga, Camarines Sur alas 12:20 udto kasudma. Sigun sa report kan Philippine National Police, ang suspect na si Daryl Filipino, 35 anyos, asin Ray Patriarca, 33 anyos, ang nabakalanin kantidad 500 pesos na illegal na droga. Apwera digdi, na-recover pa sa mismong kwarto ang nasa 10 nga plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu, improvised pipe tutor, asin digital weighing scale. Nasa kustodiya na na PNP Calabanga ang 2 suspect, asin natubang sa kasong pagbalgar sa 9165 on comprehensive dangerous drugs agom 2002. Para sa Gen TV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, Barangay Tanod na nadakupan ng illegal na droga na mabisita sa tugang na nakakulong sa karsel, dating nasa listahan kan person who used drugs sa barangay. Nagbabalik si Jerome Breeze. Namumundo ngunyan ang Barangay Council na Peña Francia, Naga City matapos naman dakop ang sarong tanod na nakuha ng illegal na droga ang gamit na dadarakuta na sa sayang tugang na nadakop matapos ang drug bypass operation na sa nasabing barangay kanakalis na simana. Sigun kay Kapitan Boboy Shera, dati naman nakabali sa person who used drugs ang suspect na si Henji Tesorero, 46 anyos, sarong tanod na nakuha na nin maabot sa 180,000 pesos na kantidad din shabu ang dara kining gamit na ipapadarukota na sa tugang na si Heroji Tesorero. Sa parte po bang Barangay Peña Francia, lalo na sa LGU Peña Francia, medyo mamundo ang pangyayari. Pero kung pwede tapong matabangan si Barangay Tanod, kung anong maitatabang may, tatabangan may. Lalo na si pamilya, medyo tios man, ang sweldo kan Tanod, 2,400 sa naman yan. Plus si benepisyo alit sa syudad. Ini pong Tanod may, dati man po talaga ining piwoods, Pero ini po kaya, gusto naman magreforma. Kampanya na nag-igdiyan sa barangay, mag-apply Tanod. Ang sabi ko sa iya, na kabali siya duman sa piwoods. Kung gusto niya magtrabaho sa barangay, kahit po ay malinig siya. Tatalikodan niya na si dati niyang gawi. Dapat drug, si negative and drug test. Iyo man ang ginibo niya. Kaya inako ko siya sa barangay Tanod. Kunin ka sumabswelto sa kaso na sabing Tanod, preparado man subot na akon kan kapitan na magtrabaho giraray ang nasabing Tanod sa barangay. Para sa Gen TV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, income kan DTI sa nagtapos na Feria de Camarines featuring Muebles Trade Fair, nakatiponin 6 million pesos. Ang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo.
Haros kabangaan inilangkaw kan total generated sales kan ginibong Feria de Camarines featuring Muebles Trade Fair kan Department of Trade and Industry Camarines Sur ngunya na taon komparado kan sinakaaging taon. Kun kan taong 2022, 3.8 million pesos ang nailistang ganansya, ngunya na taon uminabot na ining 6 million pesos. Pinunan ang nasabing trade fair kan Hunyo 14 na nagdurar sagkod kan Domingo, Hunyo 18. Pinartisiparan ininin 15 micro, small and medium enterprises arog kan Ibo Romeo Furniture na iyo ang Hakot Award sa ginibong closing program kanakaaging Domingo bilang social media favorite, top seller as in most promising product of the year. Yaon man ang Joy Style Furniture na iyo man ang nakakuha kan Best Marketing Strategy Award. Asin Bula Masarig na iyo man ang napangaranang may Best Product Setup. Manlain-lain na disenyo nin magagayo na tukawan, lamesa, cabinets, asin iba pang mga kagamitan sa harong asin opisina ang pinagpirilian kan mga nagbirisitang customer. Igwa man ning 5 booths na nakatalaan para sa suppliers, kasali man ang financial institution. Sigun kidita ay Camarines Sur Provincial Director J. Ablan, halawig ang naging proseso asin dakol ang nagtarabangan para mas pangmapagayon ang mga produkto kang MSMEs. Kung mapapansin dito, ang mga materials digdi are really good materials. Even ang mga wood, even ang mga bamboo, talagang intricately talaga pinag-isipan kang mga local artisan staff. And kung mapapansin dito, halos grabe ng improvement. Kasi bako man ining overnight na garuping gibo lang nila, no? This is a product of a series of intervention na ginibo, bako lang kang DTI, but also by other agencies, arog kang Department of Science and Technology, arog kang mga local government units, and even ang ibang mga NGAs na nagtarabang para po matabangan ang mga MSMista, bakulang para ma-improve ang mga produkto nila, but at the same time, sinda mismo maging confident and talagang magkaigwang, kumbaga, kumpiyansa sa pag-promote, pag-sell ng mga produkto nila. Isusunod naman subuot kan DTI Camarines Sur ang Feria de Camarines featuring Pustoriosa Trade Fair sa Hulyo 12 sagkod Hulyo 16 nagigibuhon sa kaparehong mall. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.